Aujourd'hui, j'installe un bidet sur des toilettes. Je viens de recevoir ce bidet pulvérisateur pour siège de toilette. Pour l'installer, nous avons un flexible de raccordement avec joint intégré, d'une longueur d'un mètre. D'un mini rouleau de Teflon. D'un T de dérivation. D'une notice de montage. Deux centreurs avec ses patins antidérapants. On commence par démonter le siège du toilette. Celui-ci est très simple à démonter. Clipsez les patins antidérapants sur le kit. Puis, vous positionnerez les deux centreurs. Remontez l'ensemble du bidet et du siège, et ensuite, on passe à la mise en eau du bidet. Commencez par fermer l'eau. Si votre arrivée est située en haut du réservoir, il est inutile de tirer la chasse d'eau. Démontez votre robinet, puis prenez soin de nettoyer les portées de joints. Installez le T de dérivation sans oublier de mettre les joints. Dans ce cas de figure, le téflon fourni dans le kit est inutile. Vous serrerez l'ensemble une fois le flexible raccordé et bien positionné. N'oubliez pas de raccorder votre bidet. Après avoir remis en eau, vérifiez s'il n'y a aucune fuite. Votre robinet peut se mettre à fuir après manipulation. Il faut juste resserrer légèrement le presse-étoupe et ça devrait s'arrêter. Voilà. Votre bidet est installé. Il ne vous reste plus qu'à l'essayer. Vous trouverez le lien de cet appareil dans la description.